Od mladosti svoje celoga sebe predao si Gospodu, prebivajući u molitvama, podvizima i poslovima, Oče bogonosni. Obrasi bio vrline svojemu narodu, toga radi videći Bog tvoju dobru namjeru. Postavite za pastira svoje crkve i revnosnog arhijereja, i po predstavljenju tvome sačuva sveto tijelo tvoje netrulečno. Svetitelju Vasilije, zato kao onaj koji ima smilost, moli se Hristu Bogu, da sva